Es evidente que nosotros, los que hoy estamos celebrando esta tarde de placer, en armonía, de coinonía, de comunión, de amistad, de amor con los hermanos, tenemos un sistema de vida, tenemos una familia, algunos viven solitos, pero todos, seamos familia o seamos individuos solitarios, tenemos necesidades para vivir. Y estas necesidades, de una u otra manera, las satisfacemos, o diríamos, las satisface el Señor. Nos da la gracia, nos da los talentos, nos da el conocimiento, nos da la inteligencia, nos da herramientas. Cuando vinimos a este mundo, vinimos necesitados, total y absolutamente, dueños de nada. Nada nos era propio, nuestro. Fuimos creciendo, fuimos conociendo la vida. Llegó el tiempo que tuvimos que ganarnos la vida, que ya no podemos depender de los padres, por cierto. Y entonces ya para esta etapa estamos capacitados para poder satisfacer nuestras necesidades, porque hemos crecido. Nacimos necesitados, hoy seguimos siendo necesitados, pero con atribuciones, con herramientas, con conocimiento. De algún modo es que vamos subsistiendo, e incluso no falta el que tiene alguna prosperidad y que hasta puede tener más de lo que necesita, ya que el apóstol Pablo nos señala que teniendo para comer y vestir, démoslos por bien pagados. Y a muchos se nos ha dado más que para comer y vestir. Y esa es misericordia del Señor, que ha ido dando por su misericordia, por sus cuidados. Pero ahora que estamos hablando de la vida humana, también debemos trasladarlos a la vida espiritual. Así como humanamente nacimos siendo tan dependientes, sin ninguna capacidad, solamente capacidad para beber la leche materna, y todo lo más nos lo tenían que hacer hasta que pudimos. Cuando hemos venido al Señor ha pasado igual. Hemos nacido de nuevo, hemos nacido para el Señor, y también nos tenemos que ganar esta vida espiritual. Y también necesitamos herramientas, también necesitamos recursos, y esto nos da el Señor, y da a cada uno conforme a la medida de la fe y según Él quiere. No quiero, hermanos, que ignoréis, dice el apóstol Pablo, acerca de los dones espirituales. Hemos nacido en esta vida espiritual y nacimos sin ningún recurso, sin ningún conocimiento, pero así como hemos ido creciendo, el Señor nos ha ido capacitando, y ya tenemos recursos, ya tenemos fe. Ya alguno tiene don de palabra, alguno tiene don de ciencia, alguno tiene don de sabiduría, alguno tiene don de oración, de perseverancia, diferentes dones y talentos que nos da el Señor. Y de esta manera es que nuestra vida se va desarrollando, porque Él nos ha allegado los recursos. Pero cada uno de nosotros tiene que preocuparse, así como nos preocupamos de la vida terrenal, mucho más tenemos que preocuparnos los cristianos de la vida espiritual. Ya tenemos conocimiento, ya estamos más grandecitos, estamos crecidos. Nunca tenemos que creernos grandes, nunca debemos sentirnos grandes, nunca buscar ser grandes. Tenemos que buscar ser pequeños, porque el Señor dice que de los niños es el reino de los cielos. Muchas veces carnalmente se nos ocurre que tenemos que ser grandes, que ya llevo hartos años y que yo ya debería estar aquí, debería estar allá. Pero tenemos que conformarnos con que estamos aquí y que el Señor nos ha sustentado. Y Él nos seguirá dando incluso más de lo suficiente. Solamente lo que nos corresponde, de lo que nos tenemos que ocupar, es de agradar al Señor. Nos ha sacado el Señor de las tinieblas a la luz. Cuando éramos gentiles se nos llevaba como éramos llevados a los ídolos, muertos, inactivos, inmóviles. No escuchan, no hablan, no contestan, son inanimados.
pero complejamente hemos de entender, y lo entendemos hoy día, detrás de cada ídolo hay un demonio que obra como si fuera el ídolo que está respondiendo. Y de esta manera la gente se permanece cautiva en la idolatría, que es un pecado y que mantiene al hombre en condenación. Pero Cristo el Señor nos ha pasado de muerte a vida. Así que hoy día no ignoramos, hoy día conocemos estas cosas. Decía el apóstol San Pablo que había encontrado un camino más excelente, un conocimiento superior, y el que usted tiene. Por lo tanto, el Señor nos ayude a seguir aprendiendo del Señor, valorando lo que el Señor nos da, porque lo que el Señor nos da es imperecedero. Todo lo que nosotros humana y terrenalmente consigamos perece, pero lo que el Señor nos da es imperecedero. La casa que nos espera es eterna en los cielos. Imagínense, a la ciudad que vamos, el arquitecto y constructor es Dios. ¿Dónde van los demás? ¿Dónde van los demás? ¿Se da cuenta de los privilegios suyos? Usted va a un edificio, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos, a la santa ciudad extraordinaria, gloriosa, eterna, bendito el nombre del Señor. Y todos esos son nuestros privilegios. Y esto los tenemos que remarcar, recalcar, explotar, vivir, disfrutar, sentir gloria en nuestro corazón por lo que el Señor ha hecho para nosotros y lo está haciendo constantemente. Y así como fuimos creciendo en la vida humana, así estamos creciendo hoy día en la vida espiritual, pero no es para la gloria nuestra, porque los dones que el Señor nos dé son del Espíritu Santo y son para el crecimiento de la obra del Señor. Son para el avance de la obra. Él necesita algo y lo da a través de su Santo Espíritu. Ya a usted se le hace fácil, usted se maravilla y no sabe cómo, pero es por el mismo Espíritu, por el mismo Señor, por el mismo Padre. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres, Jesucristo hombre, como lo dice primera de Timoteo 2:5, y que usted y yo tenemos que grabarlo en nuestro corazón y en nuestra mente. Que el espíritu de nuestra mente se deleite en el Señor. Si Él le da dones, son para la gloria del Señor y para la edificación del cuerpo de Cristo. Así que el Señor nos bendiga. Así como en la vida humana nada trajimos y nada vamos a llevar, así también en la vida espiritual todo le pertenece al Señor. Suya es la gloria, suya es la majestad, suyo es el imperio. Para Él sea toda honra y toda gloria, y que el Señor a cada uno nos bendiga. Estamos terminando un año en bendición, en victoria, y el año que viene será mejor. Y quiero en el nombre del Señor dar la proclama del año 2024. Será el año de las bendiciones gloriosas. ¿Cómo? Aleluya, gloria al Señor. No se olvide, salga de aquí porque la tierra está llena de su gloria. Y usted pertenece al ejército del Señor, del Padre. Así que esta tierra que está llena de su gloria es para que usted la explote, es para que usted la encuentre. Los ciegos no la ven. Usted tiene que ver esa gloria del Señor que llena la tierra, porque este es el año de las bendiciones gloriosas. Y le invito por todo esto a darle glorias al Señor. Gloria a Dios para siempre, que el Señor le bendiga.
Gloria a Dios para siempre. Amantísimo Padre, te damos gracias por esta preciosa tarde que nos has regalado, donde hemos compartido en gozo, en alegría, y ahora, Señor, queremos ir a nuestros hogares bendecidos. Queremos, Señor, terminar este año en victoria porque tú nos has dado victoria. Estamos contentos, Señor. Gracias por cada uno de los que ha podido participar y los que no han podido estar aquí, Señor. Espero que en próximos eventos puedan estar también presentes. Pero en sus hogares donde estén ahora, bendíceles, guárdales. Y despídenos con tu santa bendición. Por misericordia, sana a los enfermos. Por tu amor, porque tú eres soberano y están todas las cosas en tus benditas y poderosas manos. Agradecemos lo que hagas por nuestros hermanitos que están enfermos, Señor, por tu gracia, por tu misericordia. Así despídenos con tu santa bendición. Lo pedimos, creemos y agradecemos en el nombre bendito, querido y glorioso de Jesús, mi Señor y Salvador. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios para siempre. Que el Señor les bendiga, porque este será el año de las bendiciones gloriosas.